A Lokki jai mule tumi mondiro sindi hi temmang goccho goi? Ama gauche toppa goi Ponchosil palebar temmang guri sejedi. Pagol! Sondo na ecche tui. Emba dan tui mui sil palle obo nahi? Lega pora sigine bul golotte. Te nola, gade gade gola. Ecche ekjon palade, helle ekjon palade. Jeredi bege laje pale paron do. Buro toppa oi eneyo tumi amare hobade lakkanot, amattun tomare hobore. Eda guriba, mui di bek hoi pare. Sil palele do gom, a pale para no jebo uttun. Emba dam. Kaka, ba hei de ama idu lekka jede. Ai, te nahi? A hiyo bara, jebar na holo gona. Adi, hakke em. Ma, tui baba loge loge pagot poror si. Baba te morot, mole te je jonome de goi sat. Tui mile. Milettun morot ette goi je bego do dhormo gora porede. Baba pabo hoda hoi, se loge loge tuiyo ruchel doj. A hi ruchel longotte? A emba adam pala no jebo hongotte ai. Adamo hoda noi do. Goro hoda do ibe. Ecche hode hille hode baba gai gai pale pebode do. To babottun gecche more mera hebede bu. To baba hacchettun mo hobor pai. O no hebe ma. Heleyo ekbar dibar ha. Tobuo baba dhormo elengode ejok. Gecche pire gore. Palele tui pala, no pale meje mui. Re hong, bojong din ecche sil pala puribo de. Sil palele sokke tui hobor no pai. O, bujong do bekkani. Ui, to abore bu.